Hola, mi nombre es Cristian Arias, estudiante del Instituto Superior Tecnológico American College, y el día de hoy voy a realizar la toma de signos vitales. Iniciamos con la toma de pulso. Buscamos la arteria radial y contamos alrededor de un minuto. El paciente cuenta con 65 pulsaciones por minuto y 13 respiraciones por minuto. Vamos a seguir con la toma de la presión arterial. Los valores de la presión arterial están en 120-80, que están en los rangos normales de la presión arterial. A continuación vamos a identificar los puntos de auscultación pulmonar. En la cara anterior tenemos 4 puntos que van a iniciar: número 1, número 2, número 3, 4, 5, 6, 7 y 8. Igualmente en la parte posterior tendremos 4 pares que van a iniciar: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 y 8. A continuación vamos a escuchar los sonidos de la vía aérea. Iniciamos con el murmullo vesicular. Respira con la boca abierta. Seguimos con el bronco vesicular. Y con la respiración bronquial. Igualmente en la parte posterior vamos a realizar la auscultación de los sonidos aéreos. Iniciamos con el murmullo vesicular. Con el sonido bronquial o traqueal. Y con el bronco vesicular.